Uludong, e kmal ungil tutau el mo er kau me a re staff er kau, e kmal mesaul el mlo sebechem el kuk mlo sebechek el mei er chelecha el tutau, me ng kmal mesaul el mlo sebechem el squeeze er ngak er a chelsel tia el schedule er kau. Kmal ungil tutau el mei er kid el rokui, e kmal mesaul a Dios er a kmal ungil eanged. E uchei er a kumuchel e bak tusus el mo er a Ibedul, a ngar er a Meketii, Rubekul Kldeu, a ngar er a Metal, Bilung, Kerengab, me a remechesil Oreor, e happy mechesil Belau er chelecha el sils, happy Women's Day tirka el mechas a ngar er a Maiong, ungil sils el mo er tir, e let's hope e ng di mo ungil besul tia el conference er tir, e te kmal mesaul tirka el delad el mengiis a chido me lmuut er chelecha el sils me kede kmal chemat er a urerir tirka el mechas. Me a Maiberel, Ipan Seineng, me a rokui el ngeask er Oreor. Governor Franco, me a directors er ngii, me a rokui el chad el oureor er a Koror State Government, me a Speaker Alan Marbou, me a rokui el legislators er a beluu er Oreor. Me a rokui el chad el sengkio er Oreor, el ngar er a chelsel Oreor, me a ikrel Belau, me a rokui el chad el kuk mlo sebechir el orrenges er chelecha el tutau, kmal ungil tutau el mei er kid el rokui. A kot e ng kot el soak el kmal mereng a suliu er tirke el rokui el chad el mlo sebechir el mo sengkio, e a kumerang el uase sei a klisichel me a llemelted, el kmal di kumdasu el uase ng kmal di chimo el lolechesem, ng di kumerang el uase it's the power to change, the power to voice out your opinion, the power to stand up for Koror. E kuk bo dosiik er ngike el kuk mo obekid el merael mei el eua el rak. Ng kmal soak el mechisii el mo er a rechad er Oreor el uase tia el rurt a kmal mle ungil rurt e kmal mle budech el rurt. E, in fact, e ng sel momes a number er kemam e tia ua el dilu el bitokl, me ngak, e ng Governor Franco, e ng former Governor Yossi Adachi, e ng Speaker Alan Marbou, e former Speaker Eyos Rudimch, e tia ua el dilu el bitokl me ng 1 to 5, e ng ulebitokl a 5 el mo bai mo 1 el mei er eou, me ng mlo Eyos, former Speaker Eyos Rudimch, e ng mo Speaker Alan Marbou, e a former Governor Yossi Adachi a di milemolem el osisiu, e ng mo Governor Franco Gibbons, e ng mo ngak el Jennifer. Ng di kmal soak el mechisii el mo er a rechad er Oreor el mle sengkio, me a redimlak el bo lsengkio el uase ngak el Jennifer a kmal diak el mekngit a renguk el uase ng kuk mlo diak el sebechek el masech el mo er a general election. Le kom medengei el kmo ngerang, a kot el oumerang er a Rubak el Dios, e se er a lsal mo smecher a ngelekek, e ng liluut el smisichii sel klaumerang er ngak er ngii. E kid a di medengei el uase betok er kid a uase kid a Kristiano, ng di a ngered a kmung, ng di a omerelled me a teleteled a meringel a dengedechii, me a uchei er a ki mo omuchel a kdilu er a Mudelong Sadoi el uase mekngit, ng diak el kirem el mekngit a rengud, le ng kired el mecherechedaol el reng el meridii sel delecherechel el reng, me ng sebechel transform er tia el klengar er kid. Me ngak a ngar sei kid el reng el oumerang el uase, ng di ua a Proverbs 16:9 a kmo el uase, kau kid a blechoel ngar er ngii a moktek er kid er a rengud me a uldesued me aike el soad el meruul, di sel ulebongel a Dios a omekrael a bekesel ochid. Me a kuk kot el oumera er sei kid el tekoi. Ak di olengit el uase, tirke el mo ngeltengat er a chelecha el merael mei el general election, tirke el mo governor, me a directors, me a rebeches el chad er a board, me a remo electors er a Olbiil er kid er a Oreor, ak mera el olengit e mengelechel er kemiu el rokui el mo omtechei er kid el uase, bo moba sel reng er a omesiou, lak el udoud, lak el klalo, e di bo momdasu er a bedengem me a bo ketengem. Tia a okedeldaol el taem el kumerang el uase kede ngar er a chelebuul er chelecha el taem, and the pandemic a ngar tia el kiei el telkib el taem. Ngak el Jennifer a kmal diak el mekngit a renguk e soak tirke el rokui el chad el bo lodengei el uase ak ngilsukau er a skulem er a omngar er a University of Guam, ak pay a dorm er kau, el pay a tuition er kau. Ak ngilsukau e le ng mle soam a ktukur er a kerrekar er a blim, ak ngilsukau e le ng chelebulel a mlo diak el sebechem el otutur a ngelekem, mlo diak el sebechem el mecherar a osimer a ngelekem, mlo diak el dengki er a blim, te mlo tukur a rellmem me ak ngilsukau. Ak mirruul a betok el ureor, ng di ng soak a bo modengei el uase ak milsekau el orreked a sign er a ta er a chad, e milsekau el oldubech er a ta er a chad, ng di kom medengei el kmo ng mo ngerang. Ak meral otengau e bo modengei el uase ak chad er a buai me ak ngilsukau, lolab a ikel kuk mla er ngii er ngak. Me ng diak el soak a dekasoes er a stoa, ng lechub e ke dekasoes er a finance, ng post office, e bo metitur el mengedecheduch er ngak, le ngak a kot el mededaes a renguk. Ng diak el soak a bo meruul er ngak el uase, o, a Jennifer a ngilsukau, ng di mlo oldubech er a ngii di el kohosia. Me a diak el mekngit a renguk el ke medengei, ng ngar er ngii ngike el kot el klou el Dios el kudios er ngii, el mengitikaik er tia el renguk. Me a ngerchelek a kmal di mle soak el odersii a ngklek, le te betok el mechebuul me a rehutsul el chad el kekeder a lolengit a ngeso er tia el government e diak a rechad el ngosuterir. Melemolem er chelecha el sils, ak meleng er a merreder er a sosio, e ngka el ta er a buik a oudengua se, auntie, ke mla ruebet, e merekong bo becherei? Me ak uase ng diak, rengalek, ngak a diak tirke el chad el kmu tekoi e chitii, ng kirek el mesal mo er a ulebongel. Me alta ngak a dimlak ruebet er tia el sengkio, a kumerang el uase a Dios a ngar er ngii a moktek er ngii, me a ikel bla kudars el eko er kemiu el chad er Oreor, me a lak msengkio er Oreor, ng di kilko ngilsukau, le ke kiei er a lease, sei kid a reng er ngak el mo er kemiu. Ng diak el belkul a se ke sengkio er Oreor, a lechub e ng diak msengkio er Oreor, ng di lsekum ke kiei er a lease e meleng a lease, ngerchelek el make sure a kudmeklii a ngerchelek el ngiluu a oath el uase ak mo bleketakl e mo melemalt a renguk el mesiou el tabesul el mo er a rokui el chad. Me ng diak el soak er kemiu a bo lemekngit a rengmiu el uase a Jennifer a rirebet, ng diak. Ngak a dimlak rebet. Ak bai klou el loss a mei er a beluu er Oreor. Klou el loss el mo er a government me a rechad el tir a mle exercise el power er tir, ak bai kmal mededesang e soak el mechisii el uase ng mera el ulis el budech a renguk, ng ua el klou el berraud a mla mengubet er a ongelengelek, le kemiu el chedil el mla mechell, se er a kot el nguu a oath e bo kchad er a government, e ng ketengek el mo mesiou. A klengar a ng di uai a blek telmiu, e kemiu el rokui a mla er a cheruel chimak el diak el sebechek el mechiuaiu, e melatk el uase mekerang a kudmeklii tiang. Betok a llach el kidmokl, e mlo er a committee, me lmuut er chelechang dirkak el tuobed er a committee, me te omekedong el uase aike el committee er a morgue. Me ak kmal di bleketakl el mechisii el uase kede ngar er a Olbiil e ng merael a udoud, merael a klalo, el chad el olab a udoud me a klalo a bribe er kid el meruul a ikel sorir el mo ungil er tir. Me ak kmal mengelechel er kemiu el uase blok a rengmiu me a uldesuiu, le ng kmal chebuul a government. Ng ngar er ngii a omdasu el uase mekerang a kbong e bo luklou tia el bo kketengek. Mekerang a kbong e kngai a lease el ungil er ngak el mo er a loureor el obengterir a re-investor. Tia kid a government er kid el ngii kid a ngar er a chelsel. Me ak mechisii e bekeu le ng ak willing el mad el kirel a beluu er Oreor el oba llemalt me sel klou el reng. Ng di ng kuk mlo kerior el mlo sorir a rechad er Oreor el sengkio er a rengodech el chad, ng di ng kmal diak el mekngit a renguk, di soak el mechisii el uase ak bai mededesang e kmal olengit el uase lak bo meruul er ngak, a lechub e lak mo olechib er a medam el di uaisei el dimlak mesekak le ngak el ngilsukau. Ak ngilsukau el oba beltik el reng me a llemalt el reng, le ke mle ousbech er a ngeso er sel taem. Le ngak el Jennifer a ngar er ngii a kerior el dilubech el mei er ngak er a kngar er a Hawaii, ak 16 a rekik. Ak kot el medengelii el feeling sel lsekum ng you need somebody and no one's there for you. Me sei kid el reng sel omei e mo olengit a ngeso er ngak, sei kid el reng a mo reminder er ngak er se er a ksal kmal ousbech er a rechad e dimlak a chad el ngar sei. Me ng sei kid el reng a kulbang el olengeseu er kau. Me ng diak el soak a bo mekngit a rengum el uase, oh, a Jennifer a ngilsukak, me ng therefore e ng ke mo meruul el omes er ngak, le ngak a diak rurt a ilaikid, ngak a diak uaisei el chad. Ng di ng soak el mechisi el uase, ngak el Jennifer a kmal mle melemalt a campaign er ngak, ak ultirakl a llach el dimlak kultak er a rechad. Betok a rechad el oker el uase kau ngera me ng diak mo poll watcher. A ldu me ng diak ku poll watcher, tia a beauty er a democracy. Ng soad a rechad sel lorael el tmuu er a bai, a lechub a lebo er a taoch er a Mechang, taoch er a Ngandeng, bai er a Ngerchemai, gym er a PNOC, youth center a Meyuns, soad a rechad sel bo lsiseb er a sengkio el bo er a ikel polling place, e te mimokl el mo sengkio el diak dulturk er a medad er a rechad el uase alii a ko hosia er ngak. Ngak a mla sengkio er a ngar er a mong el mei sel detuu er a bai er a Ngerngedechibel, e te olengeng er kid el ulturk a mederir er kid me kede kora mo metitur el mo sengkio. Mle soak a rechad a lemimokl el mo sengkio, me ng mededaes e bleketakl el uase te mera el mo meluches er sel lolechesir. E soak el mechisi el uase ng dimlak kubtiterir a rechad er a Babeldaob, ng Eouldaob, ng Otsarikii el me transfer a sengkio er tir, le ng soad a lebo el sengkio er kid. Le ng diak kumerang er ngii el tekoi, ng kirel mimokl a rengrir a rechad e sorir el transfer. Me a dimlak kultak a rechad el mo sengkio, e kid a di medengei el uase ng ngar er ngii a llach el diak el kired el oltak er a rechad el mo sengkio. Me a rechad el mle ask er ngak el uase, Jennifer, a bo mgovernor, ng sebechem el hire er kemam? Sel oker er ngak el uaisei, ak kmal di beches el kmo el uase, hal, ng kired el bo desiseb, a bo dengeltengat e desiseb, ng kired el omes er a government, le kede ngar er a chelebuul, me ng kired el mo omes a chibengel a government, me a lsekum ng ngar er ngii a ikel position el open, ng sebeched el hire. Ak kmal di bleketakl el mengedecheduch. Jennifer, ng soak a lease, me ak uase sel uldesued el soad el mo rullii a environment assessment er aika el okeburs, e a bo dengeltengat e de mereched el kedmeklii, e ng sebeched el subdivide, me aike el hang mkiei er ngii a sebeched el meskemiu a lease er ngii. Aikeikid a mle tekingek el mo er a rechad el dimlak kora se ak bong ak hire er kau, ak bong ak mekerang, ak bong e ke mo director, ak bong e ke mo chad er a board, le ng diak kumerang er aike el tekoi. Me ng di soak el mechisi el uase, ng ngar er ngii a tekoi el merael er a beluu el uase, Jennifer, ka ldu me ke mlo make, a dimlak bo er sel Koror State Forum. Di el tia el lurruul er ngii a Palau Media Council. A kumerang el uase se diak el mera el tekoi. Le ngerang, a Dios a ngar er ngii a moktek er ngii. We are only humans, me kede mo doubt e question el uase, ngera sel dimlak rellii uchul, e ng dimlak mengai. Ng diak el kired el question er a urerel a Rubak el Dios, a lsekum ke oumerang er a Rubak el Dios. Me ng di soak el mechisi er seikid e kmal olengit el uase, a campaign er a Jennifer Sugiyama a mle melemalt e bleketakl. Me tirke el mle sorir el olengeseu er ngak, ak di dilu er tir el uase me di dekaingeseu el campaign er kid. Le ng, you know, a rechad a mechesang er a delengcheklir me a rengelekir. E betok el blechoel ngar er ngii sel dorrenges er a radio, a rechad a blechoel mesaod el uase, mla mo meringel a derurt le ng kired el olab a udoud e remurt. E mera el tekoi. Ng di ngak a mle soak el set a precedent el uase, it doesn't take you to have money to run. A lsekum ng ungil a moktek er kau el ngar er ngii a reng er kau el soam el serve er a rechad er a beluu, e modersii a ngklem el diak el kakar a udoud me a ngerang. Me ak kmal soak, ak kmal di mle er tia el kmal di mle el me oureng a saul e mechisi el uase, a next el sengkio a November 9, ak kmal olengit er kemiu. Ngar er a nglunguuch, me a rokui el Kristiano el chad er Oreor, ak kmal olengit el uase, ngar er a nglunguuch el kirel a government er kid, me a rechad el bo dolilt er tir, el mera el ngar er ngii a rengrir a mo olengeseu er kid el diak el bo lomdasu a tekoi er a bedengir. Ak mera el olengit le chelecha el kngar er a government, ng betok el tekoi a ngar er a eungel a tebel. Me ak kmal olengit er kemiu el uase, molengit e de ngar er a nglunguuch el kirel a chelecha el merael mei el sengkio, Me tirke el kuk mo ngeltengat el mo lilt er tir a mera el ngar er ngii a rengrir me a moktek er tir el kirel a beluu me a rechad, e a kot el klou a ultutelel a future er a rengeleked. Molatk a future er a rengeleked, e tia el merael mei el eua el rak a diak el bo lebeot. Kmal mo meringel a rokui el tekoi, me ak kmal olengit el uase ng almost ng mla mo kmeed el eua el rak el kngar er a rasio, e oltobed a information el kirel a government er kid, e betok el chad a diak el sorir, engdi ng government er a rechad el kired el ouchais. Me ak kmal di mer tiang e kmal mereng a suliu e kmal ouchais el uase please, lak bo meruul er ngak, lak bo lemekngit a rengum er ngak, le kbai kmal mededesang e kmal budech a renguk, e choi, betok el tekoi el uase October 8 e ng, by October 8 e ng last el transfer a sengkio, e last el filing a rokui el legislators. Ng di ng diak plan a mo remurt, ng kmal mla mo betok a dengua me a message el uase bo mrurt er a Ngerbeched, bo mrurt a at large, ng di ng diak. Ak uase becherei, bechititerir, ng kuk dengoititerir a rebeches el chad el mong, me tirke el kuk sorir el mong el ngar er ngii er chelecha el taem. Becherei a beluu me le bo el decide e bo el lead er kid er chelecha el mei el merael el eua el rak, me ak kuk di mo hutsu el private citizen el chad er a beluu el diak el meringel a bdeluk el uase mekera ngosuir sei, le se renguk el kirel a beluu er Oreor me a rechad er Oreor me a rengelekel Oreor el merael mei. Ng di uai ak bla ktelmiu el merael mle oberaod a ongelengelek el merael. Ak merael uase ulekum betok a ududek me aika el mondai ngii er a roliu me a kerrekar el ngar er a blimiu a di kruul el rokui, ng di ng kuk mlo kerior el mlo uaisei. Me kede kuk move on, and life is too beautiful to dwell on issues and don't think, ai, ngak a diak kumdasu el uase ngak a mle lose e mudelong. Ak bai omdasu el uase a government me a rechad er Oreor a mle lose er a mle ungil humble servant el eko er kemiu. Ngak a dimlak lose. Ng kuk mlo sel power me a llemeltel a rechad el mlo sengkio, sei kid. Me ak kmal di me mereng a suliu, e kemiu a di medengei el uase aki melemolem el ngar er ngii el medechel a October, November, eua el buil, e aki mo merek me ak melemolem el mesiou er kemiu. Me tirke el chad el kulengedecheduch er tir el uase aki ko kudmeklii a meluk aike el kerrekar er a blimiu, ak melemolem el eko meruul me kom kmal di mong e oilak a dang. Me kom merael mesaul, e a lsekum ng ngar er ngii a soal oker a mudelong e mo ker e kung e dongesii. Ng mesulang e legislator, e ka dirk legislator er kemam. Uaisei. Ka diak el mekngit a rengum, ng di kemam mle support er kau, kmal mekngit a rengmam. Me a techall a dirk mer kau, le te ngar er ngii tirka el candidates el remurt, e diak el sebeched el choitii a beluu a lsekum betik a rengud er ngii. Me ng diak el kirem el nguu a osengem el mo cheroid er a rechad me a beluu er Oreor, le kid a di ousbech er a rechad er a bek el taem. E ng ngar er ngii tirka el tedei el domes er tir, el teru er tir a sebechir el ngmasech el mo remurt er a November 9 election er a beluu er Oreor, me ng ngerecheled. E dirrek el ngerechelem el kirem el mo sengkio, osiik er a chad el ngii a mo sebechel el omtebechel er a government er kid er aika el mle eua el rak. Me a oi me ng kired el, kid di olengit er kau el kmo melemolem el melisiich a urerem er a legislator, e ng ngar er ngii a techall el okiu a llach e ng sebechem el mo loia a ngklem el mo remurt el mo er a Olbiil er Oreor er a at large me a lechub e ng ikal hamlet. E dirrek el sebechem el ngar er ngii a option er kau el mo dubech er a ta er tirke el teru el kohosial el tir a mengilt, me kede mengiil el mo ongeru el ureor me a lechub e ng Monday ng di er a Election Commission el mo decide el kmo te mo mechur a absentee ballot er oingerang. E a uriul er sei e bo lsebechem el, e lak mechis er tia el merael mei el sengkio, le ng kirem el mo ulterekokl el kmo ng ta er tirke el candidate a bo molab el mo er tir. Le ng klou a ultutelel. Me kom omdasu er ngii, le ng diak el beot el tekoi, ng di lsekum ng soam a ungil a bo lemekedmokl el mo er a beluu er Oreor, e ng kirem el mo decide el kmo ng ta er tirke el terung a bo molab el mo er tir. Me sei kid a di ongit el mer kau e merekong e. Uaisei, Mudelong, e ke mesulang, ng di ngak a oumerang el uase, whether ak endorse a ta er tirke el terung, ng di kumerang el uase, tia a klebekelel a democracy. It's the power to choose tirke el mo omtechei er kid. Me ng kirir tirke el mo teru el melekuk mo er a general, a kirir di tir el mengedecheduch er a rechad, e di tir el olterau er tir. Le ka medengei, ngak a sel kungedecheduch ak kmal di bleketakl. Ng di ak mlo medengei el ng betok el meklou el chad el milengiis a Ido el me lmuut er chelechang, ak mo Jennifer, a rechad er a beluu a diak el sorir a chad el bleketakl e melemalt. Ng kirel kora ngar er ngii a criminal background er kau, a lechub ng ngar er ngii a bla mtemellii, e remurt. Ng di ngak a kuk, ng diak kumerang er sei kid, a kumerang el uasei. Ng diak morrenges er tirke kid el meklou el chad. Ng diak, ngak a bai oumerang el uasei, ng diak, a Dios a ngar er ngii a moktek er ngii. E ng di soal mechisi el uasei ng kmal budech a renguk. Kele molisiich er a tekoi el bla sei a chad el ngar er ngii a telemellel er a buai a ungil a bo el leader er a Belau. Me a ngii di el beluu. Ng diak, aika tekingir tirka el meklou el chad. Ng diak morrenges a tekingir tirke el chad. Ng diak, uaisei. Ng di ngak a kuk oumerang. Ngak a kuk oumerang el uasei. Ng diak, ng kuk ngar er ngii a moktek er a Rubak el Dios. Me ng ak mo, ak ngak a, even though ng diak kluut el mo remurt, a lousbech a ngeso e kede olengeseu er tir, ng di ak di mo private citizen el ua ikau el. Me a kuk bo lsoam el mei me de chedecheduch, e kede chedecheduch, ng di ng kuk mo diak a information el sebeched el melai el me olecholt e mechisi el mo er a beluu er Oreor. Ng di kmal mesaul er a techall, me aike el taem el kuk mlo sebeched el mei me kede chedecheduch. Ng di ng soak a di mereng a sulir a rechad el mlo sengkio, me a rechad er Oreor, me a rechad el kiei er chelsel Oreor, me a ikrel Belau el uasei kom kmal mesaul er a techall. Me a klaumerang er kemiu el mlo sebechek el mesiou er kemiu el eua el rak el mo lmuut a January, e a kuk bo el beches el government a kulengit el uasei, lak bo doumondai er a beches el government el uasei tirka mekerang, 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 ak bai olengit el uasei, let's turn something negative into something positive, e omes el uasei mekerang bo dolengeseu er tir. Me a lsekum te ousbech a ngeso e kede mo olengeseu er tir, a kuk lak e, you know, kede di ngar er a sideline e support er tir. Uaisei, ng kired el blak a rengud er tia el sengkio el mera el mei el legislator, le ng mo klou a belkul. Me ng kired el mengedecheduch er a rechad el mo ungil mengedecheduch er tir, kmo tia el sengkio er kid a kmal klou a belkul. Me tirke el mlo diak a techellir el mo sengkio, bo lsebechir el mo sengkio er chelecha el mei el November 9. Le ng ta er a ikel tekoi el lak kedmeklii me te cherebesul. E diak a chad el perfect. A rokui el chad a di ngar er ngii a chelitecheterir, e ngar er ngii a klungiolir me ng kired el mo melilt er a ta er tirke el teru el candidates er chelecha el mei. Me ng kired el kmal olengit er a ngii di el chad er a beluu el register voter, el kmo se ng kmal ngerecheled el mo sengkio me kede orrenges a isel a kede mo orrenges er a Election Commission el mo ouchais er kid sel bo lengar er ngii a orrenges a ikel absentee ballot el obengkel a ikel walk-in ballots, me a ikel confined ballots. A ikel mle 154, e merekong e mla er ngii a 262 el ballots el bla el send out, 267 a lak el with. E te mle receive a 24, ng di mla er ngii a skoki el mei er elii me ng ngar er ngii a techellel e kede lmuut el mo receive a bebil me kede di omeklatk el legislator el kmo se ng kmal ungil a rokui el chad a bo lsengkio, le ng locha mle ngar er a 3000 el chad a mlo sengkio, e ngar er ngii a 3000 me a derengel registered voters er Oreor me soad el bo lebetok el chad a mo sengkio. E kede di olengit er tirke el oungerachel a llechul a sengkio, el kmo se me molasem el merrob a floating voters. Se kmal ngerel obis er a Election Commission me a uriul e kemiu el mengedecheduch er a rechad er a obis er a Election Commission, e ng diak el sebechir el medengei el subedid el kmo te kmal tela el chad a mla transfer el mei er Oreor, aika a mo merek el kesai el buil me a Sunday el mle transfer el mei e ng tia kid el sengkio er Oreor a uchul. Me aike el uriul e ng locha mo sebeched el mesterir, e merekong e me a ngklir tirke kid el chad el mle transfer. Me ng dirrek el sebeched el mo question er a residency requirement er tir me a lechub e a sel kmal intention er tir. E aike ngerchelel a Election Commission e tirke el mle transfer el okiu a llach me ng di sei kid el kora ua lomekedong er ngii el kmo ng omengerakl. Sei kid a diak el sal ungil a de practice er ngii er a chelsel a beluu. Ng mla mo kirel mo er ngii a llach el uasei ng kirem el ngar er a beluu 3, 5 years. A lsekum ke transfer, e ng diak mtransfer another next 3 or 5 years. Ng di, you know, people would do, ka medengei me udelong, anybody would do anything to win. Ng uaisei. Me ng that's the name of the game. Yeah. Di ngak a kuk omdasu el uasei ng diak. E le ng llemeltel a chad, e kmal klou a renguk. Aike el mo kirel a kirel, ng diak el kired el kora mei me kede, aika kingal buai el kired el mimokl e open minded, e mechititerir a rechad me te decide el uase ngera sorir. Ng diak plan a mo, ng di soak el lmuut el bo lebleketakl el uase ng diak plan a mo remurt el mo legislator er a Ngerbeched. A lechub e ng legislator at large, ng tebet, me a kumes e ng betok a beches el ngakl, beches new faces a Ngerbeched me a at large, me ng becherei by the support er tir, le kmedengei el uase ng a kuk ngar er ngii a ungil beches el uldesuir, me ng ak bai olengit el uase ng kirel ngar er ngii a at least ng one, ng teru el meklou el chad el ngar er a chelsel Olbiil. E olengit el uase msengkio er a rebebil er a redil el mong, e le ng kemiu el rubak e mdelong a medengei el uase kemiu el sechal a ngar er ngii sel kora delcherechel el klsechal spirit, a kmo se ng ua at least ng a bebil er a redil a lechub a lsekum me aikang, e mo redil el bo el balance a chelsel tia el Olbiil. A beluulechad a already balance. Ngera ngodech el sebechir el rullii el mo balance? Aika el blebelel a Dios a we were created equally. Uaisei. A bai obo mo, bai bo moruul er ngii e kom mo rullii el mo meringel. A ldu me ng meringel a klengar er chelechang, aika kid el. Anyway, me mo di last word er kau el mo er a rechad er Oreor er a bo dongsimer. Diak, me ak kmal di mle soak el mei e mechisi el uase kom kmal mesaul er a tirke el rokui el chad el mlo sebechir el sengkio, e a tokuni tirke el mle sengkio er ngak, kom kmal mesaul er a olechesiu, e bo de support er tirke el kuk mo beches el mo omtechei er kid er sel merael mei el eua el rak. E a Dios el olemolem el mlo mekngeltengat er kid el rokui me a beluu er Oreor me tia el Belau. E happy 27th Independence Day. E diak mo ko lobes el mei er a did er a klukuk, le kede mo er a boat race. Kom kmal mesulang. Belau a mle ko tengar.